Kæru kandidatar, starfsfólk Háskólans á Akureyri og aðrir gestir. Skúli Bragi Geirdal heiti ég og ég ætla að leiða ykkur hér í dag í gegnum þessa athöfn. Háskólinn á Akureyri hefur alltaf verið mér sem annað heimili og ég veit að það er óttalega klysja að segja það en í mínu tilfelli er það dagsatt. Ég mætti hér alltaf eftir skóla og æfingar af því að mamma vann hérna, mætti á fundi og kallaði Háskólann á Akureyri lengi vel sem fundinn. Og þetta er fyrir tíma snjallsíma og spjaldtölva áður en uppgötvuðu fundarstjórn, ég þurfti að hlusta á og fylgjast með. En á mínu heimili þá kom aldrei neitt annað til greina heldur en að ganga í Háskólann á Akureyri. Og ég útskrifast hér sem fjölmiðlafræðingur og hef eiginlega meira og minna síðan starfað hér við stundarkennslu. Þannig ég hef mikla og djúpa tengingu hér við Háskólann. Og það er alveg sama hvert ég ferðast eftir útskrift. Háskólinn á Akureyri hefur alltaf verið mér sem heimahöfn. Hérna hefði getið komið í festu og opinn faðm og ég vona sannarlega að Háskólinn á Akureyri geti verið sá staður fyrir ykkur líka hér að lokinni útskrift. Það er með sönn ánægja að bjóða ykkur hér velkomin á brautskráningu kandidata auðlindadeildar og viðskiptadeildar 2026. Kæru kandidatar, ég man mjög vel eftir því líka að hafa verið í ykkar sporum. Stoltur af afrekinu, fullur tilhlökkunar, en líka með smá blendnar tilfinningar yfir því að núna séu tímamót og eitthvað annað mögulega að fara að taka við. En það er og var og hefur alltaf verið gott að vera háæðingur. Það er viðeigandi að brautskráningi fari fram hér í þessu húsi, hér í Háskólanum á Akureyri. Hér eigið þið öll sögu og minningar. Einhverjum finnst kannski eins og þið að verið nýnemar í gær og ég veit við tengjum öll við það. Önnur hafa tekið hér prófin í þessum sal, einhver tekið þátt í sprellmóti, árshátíð innan þessara veggja. En hér, og þess vegna erum við hér í samankomin í þessum sal í dag, að því að hann hefur hjálpað okkur að skrifa ákveðna sögu. Einhverju kannski fluttu til Akureyrar til að stunda hér nám, einhverju mættu í lotur, kannski einhverju sem mættu bara fyrir félagslífið og það er líka bara allt í góðu lagi. En hver svo sem vegferðin hefur verið, þá erum við komin hér í dag og megum vera stolt af því. Þetta hér er dagurinn ykkar. En ok, það er loksins komið að því. Ég ætla að biðja ykkur vinsamlegast að slökkva á farsímanum og við gerðum það áðan á útskriftinni og það dó enginn úr leiðindum, þannig að engar áhyggjur. Við erum hérna með fagfólk til þess að taka myndir, ljósmyndir af athöfninni og þær verða aðgengilegar eftir athöfnina ykkur gjaldfrjálst. Ég ætla síðan að hvetja ykkur líka til þess að nýta myndabóksinn á svæðinu sem ykkur er frjálst að nota. Dagskrá hátíðarinnar hefst á því að Áslaug Ásgeirsdóttir, rektor Háskólans á Akureyri, flytur ávarp, en hún mun fyrst ganga inn í salinn með Brynjari Karlssyni, forseta heilbrigðis, viðskipta og raunvísindasviðs, Baldvini Má Hermannsyni, heiðursgesti háskólahátíðar, Auði Sigurbjörnsdóttur, deildarforseta auðlindadeildar, Sigurði Ragnarsyni, deildarforseta viðskiptadeildar, Ólafi Jónssyni, verkefnastjóra og Henning Úlfarssyni, deildarforseta HR. Þannig að núna vil ég biðja ykkur að rísa úr sætum. Góðan daginn, þið megið setjast. Þetta er svo hátíðlegt alltaf að biðja fólk að setjast. Kæru kandidatar, aðstandendur, Baldvin Már Hermannsson, heiðursgestur háskólahátíðar 2026, kennarar, samstarfsfólk og góðvinir háskólans. Verið hjartanlega velkomin á háskólahátíð Háskólans á Akureyri 2026. Í dag er gleðidagur, ekki satt? Er þið ekki ánægð að vera hérna? Jú, ok, gott. Bara að tékka á þessu sko. Við fögnum árangri ykkar sem hefur kostað mikla vinnu og þrautseigju og nú hafið þið náð þeim áfanga að ljúka háskólanámi og skiptir engu hvort að þetta sé í fyrsta skipti eða síðasta skipti sem þið eruð að klára.
Fyrir hönd Háskólans á Akureyri óska ég ykkur og aðstandendum ykkar innilega til hamingju með brautskráninguna. Við fögnum þessum áfanga á tímum sem einkennast af talsverðri óvissu og óöryggi. Stríðsátök víðum heim hafa áhrif langt út fyrir landamæri þeirra ríkja sem í hlut eiga. Hækkandi orkuverð, efnahagsleg óvissa og síbreytilegt alþjóðaumhverfi hafa áhrif einnig hér á Íslandi. Á sama tíma stendur íslenskt samfélag frammi fyrir stórum ákvörðunum framtíðina og hvernig við viljum byggja upp landið okkar á komandi árum. Inn í þetta fléttast svo staðreynd að á þessari litlu, fjarlægu og dreifbýlu eyju minnir náttúran oft á mátt sinn, hvort sem að það eru eldsumbrot, jarðhræringar eða aflabrestur. Það er ekki að ástæðulausu að motto okkar Íslendinga er þetta reddast. Já, þetta vissu þið. Þó að óvissan sé oft óþægileg, þá skulum við ekki gleyma að aukin menntun og þekking eykur skilning okkar á henni. Við skiljum einfaldlega betur flækjustig samfélagsins hér á Íslandi og víðar þegar við kunnum meira. Hlutverk háskóla er ekki að útrýma óvissu, heldur að kenna fólki að takast á við hana. Með þekkingu, gagnrýninni hugsun og reynslu öðlumst við það sjálfstraust til að taka upplýstar ákvarðanir, jafnvel þar sem enn ríkir óvissa. Þegar tekist á málefni dagsins er alltaf auðvelt að hrífast með afdráttarlausum skoðunum og sterkri samfæringu annarra. Í hita leiksins getur líka verið freistandi að draga skýrar línur á milli okkar og hinna, mála andstæðinga í dekkri litum en þeir eiga kannski skilið. Og gleymum því þannig því sem saman okkur, sem er að við erum, áður en við erum stúdentar, Íslendingar, kjósendur, sérfræðingar eða stjórnendur, þá erum við öll manneskjur. Að vera manneskja felur í sér að takast á við óvissu, gera mistök, skipta skoðun og auðvitað læra af reynslunni. Ég vona við höfum flest svona farsæl til að gera það. Sem manneskjur þurfum við líka að temja okkur að sýna öðrum virðingu og mildi, sérstaklega þegar við stöndum frammi fyrir því að leysa mistök annarra eða þegar okkur greinir á. Það er von minn að háskólanám ykkar hafi ekki aðeins aukið þekkingu, heldur einnig dýpkað skilningin. Ég vona þið kunnið nú að greina kjarnan frá hisminu og geti metið staðreyndir og fullyrðingar á upplýsandi hátt. Þessi kunnátta hjálpar þegar þið þurfið að takast á við vafaatriði og óvissu að festu, yfirvegun og heimildum. Þekkingin er mikilvæg en hún ein og sér kannski nægir ekki. Háskólanám snýst ekki aðeins að læra námsefnið, heldur líka leið að tileinka sér þær aðferðir þeirri námsleiða sem þið völduð. Þið hafið lært að greina gögn, meta heimildir, leysa verkefni, taka faglegar ákvarðanir og klára það sem þið byrjuðu á. Þess vegna eru þið hér í dag. Þið hafið öðlast verkfæri til að skilja heiminn og þið getur notað þau til að hafa áhrif á hann úr hvaða fæi sem þið eruð að útskrifast. Stúdentar Háskólans á Akureyri hafa lært fjölbreyttar aðferðir. Sum ykkar hafa lært að hlúa að sjúklingum, veita viðeigandi meðferð, önnur hafa lært hvernig skilja tryggja öryggi við störf lögreglu og svo eru aðrir sem eru að tileinka sér nýjustu kennsluaðferðir. En öll byggir þið á þeim grunni að hafa lært rannsóknaraðferðir, skrifa akademiska ritgerðir sem kannski voru mikið skemmtilegi tímar og miðlun kunnáttu og upplýsinga. Nú þegar þið eru orðin brautskráðir hávæðingar mun atvinnulífið yfirleitt ekkert hafa mikinn áhuga endilega á nákvæmni þessara aðferða sem þið læruðuð. Það er einfaldlega ætlast til þess að þið kunnið til verka, að þið geti beitt þekkingu ykkar og skilað árangri. Þar felst hinn raunverulega prófraun menntunar. Það er þó eitt sem ég vona að þið haldið fast eftir brautskráninguna og það er forvitnin. Heimurinn breytist hratt og það sem hefur dugað hingað til nægir kannski ekki á morgun. Haldið því áfram að lesa, hlusta, tala við annað fólk, spyrja spurninga og leita nýrrar þekkingar. Menntun lýkur aldrei við brautskráningu, hún heldur áfram alla ævi. Til að ná árangri í lífinu þarf hæfni, vinnusemi og úthald. En það skiptir líka máli að vera á réttum stað á réttum tíma. Hitta fólk sem trúir á mann og fá tækifæri og nýta þau sér til framdráttar. Þegar þið horfið tilbaka, sitjandi hér í dag, þá hafið þið eflaust
lent í einhverju slíku og það hefur haft áhrif á að þið eruð hér að brautskrást. Og þetta hefur líka hjálpað ykkur til að ná árangri. Það svo undir ykkur komið hvernig þið bregðist við þeim tækifærum sem þið ykkur bjóðast. Metið tækifærin sem á vegi verða og hafið hugrekki til að grípa þau sem skipta máli. En einnig gott að muna að það stundum allt í lagi að segja nei. Það eru ekki öll tækifæri endilega frábær. Og þegar vel gengur, sýnið auðmýkt og samkennd. Fólkið í kringum ykkur sjaldnast síður hæfileikaríkara en þið. Það hefur stundum ekki endilega fengið sömu tækifæri eða verið eins heppið. Kæru gestir, í ár spannar háskólahátíðin 2 daga og erum við með 4 athafnir. Þetta athafn númer 2, hinar 2 á morgun. Lengst af hefur svo hefð verið við lýði hjá okkur að bjóða einum heiðursgesti til hátíðarinnar. Eftir að heiðursgestur síðast árs, Bogi Ágústsson, fréttamaður, flutti sömu ræðuna 3 svar, fannst okkur tæpast sanngjarnt að biðja einn einstakling að verja 2 dögum með okkur og flytja sömu ræðuna 4 sinnum. Því ár eru 2 heiðursgestir hvor sinn daginn. Annar fyrir heilbrigðis-, viðskipta- og raunvísindasvið núna í dag og hinn fyrir hug- og félagsvísindasvið á morgun. En við ákváðum að breyta til á annan hátt líka. Við erum búin að átta okkur á því að brautskráðir stúdentar Háskólans á Akureyri hafa víða látið að sér kveða í samfélaginu. Okkur þótti því við hæfi að bjóða 2 fyrrverandi stúdendum aftur heim í skólann sinn og til að deila reynslu sinni og hvetja ykkur til dáða á þessum tímamótum. Ég mjög þakklát fyrir það hversu vel Baldvin Már Helmansson og Silvía Brím Fríðjónsdóttir sem verður með okkur á morgun tóku svo vel í að vera með okkur. Í dag brautskrást 639 kandidatar og það met. Þessi tala til dæmis 7,8% hærri en fyrir ári síðan. Einnig brautskráðust 6 kandidatar frá Háskólasetri Vestfjarða í athöfn sem var haldin á Hrafnseyri þann 17. júní. Í þessari athöfn núna brautskrást 19 kandidatar frá auðlindadeild, 97 frá viðskiptadeild og svo 4 frá Háskólasetri Vestfjarða. Háskólinn á Akureyri stækkar með hverju árinu og fyrir það erum við þakklát. Það þýðir að við erum að gera eitthvað rétt. Þrátt fyrir þann árangur sem háskólinn hefur náð undanfarin ár gott að muna að íslenskum háskólum almennt þröngar skorður settar fjárhagslega og þurfum við því oft að taka erfiðar ákvarðanir sem hafa áhrif á námsúrval. Þrátt fyrir þetta mikill metnaður, samhugur og áræðni á meðal starfsfólks skólans og fyrir það ég ævinlega þakklát. Kæru kandidatar, þið verðið núna hluti af þeim hóp sem ber nafn Háskólans á Akureyri út í samfélagið. Ég vona að þið gerið það með stolti og ánægju með það námið sem þið fenguð hér, það menntun sem þið fenguð hér. Fyrir hönd kennara, starfsfólks háskólans, óska ég ykkur innilega til hamingju með áfangan. Megið þið nýta þekkingu ykkar af ábyrgð, halda áfram að læra, sýna öðrum samkennd og hafa hugrekki til að grípa þau tækifæri sem framtíðin færir. Til hamingju og gangi ykkur vel. Jæja, ég sé hvað eru klári í næsta dagskrárlið en núna komið að brautskráningu kandidata. Ég vil biðja ykkur að klappa aðeins í lok brautskráningar hvorrar deildar. Það mikið að klappa fyrir hverjum og einum þó ég veit að við viljum gera það. En það þó sjálfsagt að klappa fyrir þeim sem hljóta viðurkenningar. Brynjar Karlsson, forseti heilbrigðis-, viðskipta- og raunvísindasviðs, brautskráir kandidata, honum til aðstoðar eru deildar forsetar. Það mikilvægast að hafa eftir. Ágætu kandidatar, heiðursgestur, rektor, samstarfsmenn og aðrir góðir gestir. Til hamingju með daginn. Já, til hamingju. Kæru kandidatar, þið verðskuldið að vera hamingjusöm í dag. Hjá mér eru þetta blendnar tilfinningar. Það sorglega við daginn í dag að þið eruð að hætta að vera nemendur hér í HA. Vonandi í mörgum tilfellum bara í bili. Ég vonast til þess að sjá mörg ykkar hér í meistaranámi í framtíðinni. Og þeir sem voruð að ljúka meistaranámi, doktorsnámi hjá okkur, frábært og vaxandi og öflugt.
og í mildiðinni þá vona ég að þið getið minnst verið ykkar hér í HA með gleði. Reyndar er það þannig að eitthvað sem inniheldur mikið af alls konar skilur oftast eftir sig gleðilegu minningarnar. Það sem var alveg að drepa mann á meðan á því stóð, og nú ætla ég að rifja svolítið upp sem er kannski, það er til dæmis starffræðin hjá honum Guðmundi í viðskiptafræðinni og efnafræðin hjá Ástu í öðrundadeildinni. Það minnir mig á það sem var í kvikmyndinni, hérna frægasta setning íslenskra kvikmyndagerðar, þungur hnífur, og þá segi ég líka þessi hnífur á að vera þungur, þessi námskeið átt að vera þung. Svo fyrir þá sem að voru að klára meistaranáma þá er náttúrulega sérstaklega mikil angist að setja punktinn aftan við meistararitgerðina. Það getur verið erfitt og ég hef sjálfur reynt það við margar ritgerðir. En allt þetta sem við höfum reynt á, það er örugglega stór þáttur í hamingjunu sem við finnum fyrir í dag. Hugsum bara fjallgöngu, hún er erfið, en erfiðleikarnir breytast í hamingju þegar við náum tindinum. Og mikið væri það nú gott að við getum munað það allt ferðalagið, líka þegar við erum í stærðfræði og efnafræði og svo framvegis, að það er ferðalagið sem að veldur hamingjunu sem við finnum fyrir þarna á endanum. Þeir sem að taka kláf upp á fjall, þeir finna ekki fyrir jafn mikill ánægju eins og þeir sem að ganga. Og þá er ég að vísa í gervigreindina. Og gervigreind er reyndar það sem að frændur okkar í Færeyjum kalla vitlíki, svona eins og smjörlíki. Og ef ég fengi ráða þá myndum við öll taka þetta orð upp og ég ætla að kalla þetta eftirlíkis, eftirleiðis þessu nafni. En vitlíki er eitthvað sem að auðveldar okkur að gera hluti, en það er ekki alveg augljóst að vitlíki sem hjálpar okkur við námið gera okkur endilega menntari eins og á sama hátt eins og að ofnotkun vitlíkja í námi er eins og að fara með liftara í ræktina. Það er augljóst að maður er ekki að fara að ná miklum árangri. Það er nær kannski svolítið árangri við það að transportera með liftar á milli, en ég ætla að hætta að minnstir með þessari samlíkingu áður en að ég lendi í einhverjum vandræðum, og svo ætla ég líka að hætta að trufla hamingjuna og reyna að koma mér í afhendingu skírtina. Af heilbrigðis-, viðskipta- og raunvísindasviði brautskrást 286 kandidatar í dag, en við þessa athöfn brautskrást 117 úr auðlinda- og viðskiptadeildum. Og þá byrjum við á brautskráningu frá auðlindadeild og ég vil biðja Margréti Auður Sigurbjörnsdóttur deildarforseta að koma og vera mér til aðstoðar. Nú verða brautskráðir kandidatar úr líftækni. Anna Lilja Ásgeirsdóttir. Belinda Dögg Ásgrímsdóttir. Daniel Skíði Reykjalín Ólafsson. Friðrik Gauti Stefánsson. Hlín Björnsdóttir hlýtur viðurkenningu fyrir hæstu meðalengun í grunnnámi. Hrefna Sif Jörgensdóttir hlýtur græn ritgerðarverðlaun frá Umhverfisráði Háskólans fyrir að hafa í heiðri mikilvægi umhverfismála í lokaritgerð. Kara Gautadóttir. Kristófer Sveinn Arnar Palmer Júlíusson. Kristrún Urður Harðardóttir. Ólöf Jónsdóttir.
Sigrún Emilía Karlsdóttir. Teresa María Era. Unnur Eyrún Mörtudóttir hlýtur græn ritgerðarverðlaun frá Umhverfisráði Háskólans fyrir að hafa í heiðri mikilvægu umhverfismála í lokaritgerð. Nú verða brautskráðir kandidatar úr sjávarútvegsfræði. Atli Rúnar Steinþórsson. Halla Kristín Kristinsdóttir. Ólöf Maren Bjarnadóttir. Una Matthildur Eggertsdóttir. Og nú verða brautskráðir kandidatar úr viðskiptafræði og sjávarútvegsfræði. Það er Angantýr Máni Gautason. Og Ragnar Holm Sigurbjörnsson sem er ekki með okkur í dag. Þá er lokið brautskráningu frá öldudeild. Takk fyrir. Nú fer fram brautskráning úr meistarnámi í stafrænni heilbrigðistækni í samstarfi við Háskólann í Reykjavík og ég vil biðja Henning Úlfarsson, deildarforseta í tölvunarfræðideildar HR og Ólaf Jónsson, verkefnastjóra hérna hjá okkur, að koma og vera mér til aðstoðar. En þetta er ekki margir nemendur, en það er vel mannað til þess að útskrifa og það er Sigurborg Björg Bjarnadóttir. Og þá er lokið brautskráningu. Nú fer fram brautskráning frá viðskiptadeild. Ég vil biðja Sigurð Ragnarsson, deildarforseta, að koma og vera mér til aðstoðar. Margir bunkar. Fyrst verða brautskráðir kandidatar úr viðskiptafræði til BS-gráðu. Aðalheiður Valdís Jónsdóttir. Alexander Zakarías Pétursson. Alexander Bjarki Rúnarsson, Alexander Freyr Þórisson. Andri Hrafn Ármannsson, Anna Ósk Stefánsdóttir, Anna Rósa Ósk Magnúsdóttir. Aríana Ósk Óberg Ólafsdóttir. Arna Sólrún Heimisdóttir, Aron Daniel Hjartarson. Atli Kolbeinn Siggeirsson, Aþena Sól Ármannsdóttir. Aþena Sif Einvarsdóttir. Ásdís Auðar Ómarsdóttir og Berglind Andrésdóttir hlaut græn ritgerðarverðlaun frá Umhverfisráði Háskólans fyrir að hafa í heiðri mikilvægi umhverfismála í lokaritgerð.
Birta Rós Vestmann Jóhannsdóttir, Birta Líf Þórarinsdóttir, Bryndís Birgisdóttir, Dóratea Gylfadóttir, Eiður Bragi Benediktsson. Elva Dögg Hrafnsdóttir Skeving, hún hlýtur viðurkenningu fyrir hæstu meðalengundi BS-gráðu í viðskiptafræði. Elías Jóhannesson. Elísabet Rut Arnlaugsdóttir. Erika Rún Heiðarsdóttir, Eva Dröfn Jónsdóttir. Eygló Ómarsdóttir. Gabriel Arnarsson. Gunnar Hugi Guðjónsson. Heiðdís Jóna Ingibjörnsdóttir. Helga Sigrún Svansdóttir. Helgi Hrafn Þorsteinsson. Hildur Marín Gísladóttir. Hrafn Martsér Helgason. Kamila Gunnarsdóttir. Kamila María Sveinsdóttir. Karitas Líf Elvarsdóttir. Karolína Árnadóttir. Kolbrún Ýr Bragadóttir. Kristján Þór Smárason, Lilja Lind Helgadóttir, Magnús Mar Arnarsson. Magnús Einar Magnússon. María Marta Bjarkadóttir. Marín Elva Sveinsdóttir. Marta Björgvinsdóttir. Nanna Sigurjónsdóttir. Nökkvi Steinarsson. Óðinn Arnarsson. Ólafur Andrés Guðmundsson. Ósk Laufey Breiðfjörð Pétursdóttir. Ragnheiður Katrín Ingadóttir. Róbert Hjaltason. Rúna Sigríður Jóhannsdóttir. Sara Lind Sigurðardóttir. Sigríður Ósk Benediktsdóttir. Silvía Rán Björgvinsdóttir. Sunna Dís Heitmann. Svanhildur Ylva Dagbjartsdóttir, Sveinn Andri Sveinsson, Sædís Rún Heiðarsdóttir, Særós Stefánsdóttir, Sæþór Ívan Viðarsson. Tryggvi Snær Hlinason, Una Rakel Hafliðadóttir, Valdís Jörgensdóttir.
Ylfa Sigþrúðardóttir, Þóra Dagný Stefánsdóttir. Þórdís Elsa Þorleifsdóttir, Örnólfur Hrafnsson. Og nú með ég klappa því við ætlum að fara í næsta kafla. Nú verða brautskráðir kandidatar úr meistaranámi í stjórnun. Arna Gunnarsdóttir. Birgir Bjarnason, Björk Gunnarsdóttir. Brynja Pálína Sigurgeirsdóttir. Daniel Jósjó Simjó Kolbeinsson. Elísabet Arnþórsdóttir, Erna Margrét Grímsdóttir, Fjóla Björk Gunnlaugsdóttir. Greta Jóhanna Ingólfsdóttir. Halldís Hulda Hreinsdóttir. Haukur Hinriksson. Heiðdís Skarphéðinsdóttir, Hulda Dagsdóttir, Inga Jóna Hjaltadóttir. Jóhannes Baldur Guðmundsson. Karen Lind Ingólfsdóttir. Katrín Harðardóttir hlýtur viðurkenningu fyrir hæstu meðalengun í meistaranámi. Lilja Snædís Guðjónsdóttir, Lovísa Ósk Ragnarsdóttir, Lucy Búnadófa, Rúnar Steinn Rúnarsson, Salína Valgeirsdóttir, Sara Pálsdóttir, Sigrún Helga Einarsdóttir, Svava Rún Sturludóttir, Vilhjálmur Jónsson, Þórdís Magnúsdóttir. En nú verður brautskráður kandidat úr meistaranámi í viðskiptafræði og hann heitir Friðrik Unnar Arnbjörnsson. Og þá lokið brautskráningu frá viðskiptadeild og allra kandidata í þessari athöfn. Takk fyrir kærlega. Jæja, kæru kandidatar, til hamingju. Hvernig líður ykkur? Ég held að sé rétt að við heyrum núna í ykkur og það er hún Una Matthildur Eggertsdóttir, kandidat í sjávarútvegsfræði, sem ætlar að flytja ávarp fyrir hönd kandidata. Gjörðu svo vel, Una. Ágæti rektor, heiðursgestur, kennarar, starfsfólk Háskólans á Akureyri, samnemendur, fjölskyldur og aðrir gestir. Það er mikill heiður að fá að standa hér í dag og ávarpa ykkur fyrir hönd kandidata. Satt best að segja, hefði ég aldrei trúað því fyrir 3 árum að ég myndi standa hér í dag að ávarpa ykkur nýútskrifuð. Ég var 39 ára gömul þegar ég tók þá ákvörðun að segja upp vinnunni minni og setjast á skólabekk. Ég lagði úr höfnin á mið sem ég þekkti lítið sem ekkert
og hafði litla hugmyndu hvert þessi ákvörðun myndi leiða mig. Ég man sérstaklega eftir einu atviki fyrstu vikurnar. Kennari settist til hliðina á mér og spurði hvort ég væri skráð í líftækni eða sjávarútvegsfræði. Ég svaraði að ég var í sjávarútvegsfræði og ég vissi í rauninni ekkert út í hvað ég var að fara. Ég væri ekki með neitt grunn í raungreinum og væri í rauninni að henda mér út í djúpulaugina. Hann horfði á mig og sagði, þú veist að það er 30–40% fall. Fyrsta ári er ákveðin sía og ef þú kemst ekki gegnum það, þá áttu kannski ekki heima í þessu námi. Ég man að ég svitnaði og hugsaði með mér. Jæja, ég ætla ekki verið þessum 40%. Þarna hafði ég tekið ákvörðun. Ég vissi kannski ekki nákvæmlega út í hvað ég var komin, en eitt vissi ég. Það var einfaldlega ekki búið að gefast upp. Og hér stend ég í dag. Þegar ég lít tilbaka sé ég að námið hefur kennt mér miklu meira en það sem stendur í námskeiðslýsingum. Það hefur opnað nýjar leiðir, skapað óvænt tækifæri og kennt mér að takast á við áskoranir. Það hefur sýnt mér að stundum veit maður ekki hvað maður getur fyrir en á reynir. En það sem stendur upp úr eru ekki verkefnin, einkunnir eða prófin. Það er fólki við háa. Þegar ég byrjaði, velti ég fyrir mér hvort ég myndi passa inn. Ég var eldri en margir samnemendur mínir og komin í námið með allt annan bakgrunn en margir þeirra. En það tók ekki langan tíma að komast að því að það skiptir raun engu máli. Við vorum öll á sama báti. Við vorum öll að læra, öll að glíma við verkefni sem virtust stundum óleysanleg og öll að reyna að komast í gegnum næsta próf. Ég fékk þann heiður að taka þátt í félagslífinu og starfa síðar sem forseti Stabboa, nemendafélags auðlindadeildar. Það var ómetanleg reynsla og gaf mér tækifæri til að kynnast enn fleiri nemendum og sjá hversu mikilvægt það er að byggja upp samfélag samhliða náminu. Fyrir okkur í auðlindadeild eru borgir meira en bara skólabygging. Borgir urðu okkar annað heimili, sérstaklega í prófatíð þegar við eittum þar fleiri stundum en heima hjá okkur. Þar leystum við verkefni, hjálpuðum stað þegar eitthvað var erfitt og reyndum að sannfæra hvert annað að við kynnum efni betur en okkur fannst sjálfum. Þar mynduðust vináttabönd sem ég er viss að muni endast. Við komum hingað úr ólíkum áttum með mismunandi reynslur og ólíkar væntingar en einhvern veginn urðum við einni stóri fjölskyldu. Því háskólanám snýst ekki bara bækur og próf, það snýst líka fólkið sem gengur veginn með manni. Í dag sitjum við hér kandidatar úr auðlindadeild og viðskiptadeild og grunnnámi og framhaldsnámi. Við höfum farið ólíkar leiðir hingað. Sum okkur fóru beina leið í háskóla, önnur tóku krókaleiðir, sum vissu nákvæmlega hvert þau stemdu en önnur, eins og ég, ákveðum einfaldlega að stökkva út í djúpulaugina. En við eigum eitt sameiginlegt. Við settum okkur markmið og við náðum því. Þetta var ekki alltaf auðvelt. Á leiðinni komu eflaust efasemdir, áskoranir og dagar þar sem okkur fannst vega langt í land. En í dag fáum við að njóta þess árangurs og það er afrek sem við höfum öll að vera stolt af. Mér langar að þakka þeim sem hafa staðið við hlið okkar á þessari vegferð, fjölskyldum okkar, vinum, samstarfsfólki og öllum þeim sem hafa stutt okkur, sýnt þolinmæði og hvatt okkur áfram þegar við þurftum mest á því að halda. Þessi dagur er okkar en hann er líka þeirra. En áður en ég lýk máli mínu langar mig að segja þetta. Fyrir 3 árum lagði ég úr höfnin á mið sem ég þekkti lítið sem ekkert. Í dag stend ég hér ótrúlega þakklátt fyrir allt það sem þessi vegferð hefur fært mér, þekkinguna, reynsluna og síðast en ekki síst, vináttuna og allt fólki sem ég hef kynnst á leiðinni. Kæru samnemendur, til hamingju með þennan áfanga og takk fyrir að hafa verið hluti af þessari vegferð. Megi þekkingin, reynslan, vináttan og allar góðu minningarnar sem við höfum safnað á leiðinni fylgi okkur inn í næsta kafla. Ég óska ykkur öllum velfarnar og farsældar á þeim leiðum sem nú taka við. Takk fyrir. Hann er eitt þeirra sem hefur borið íslenska þekkingu og stjórnunarhæfni út fyrir landsteinana. Ferill hans spannar 4 heimsálfur og áratugi í alþjóðlegum flugrekstri, þar sem hann hefur gegnt fjölbreyttum stjórnunarstörfum við krefjandi aðstæður. Vegferð hans hófst þó hér í Háskólanum á Akureyri. Ég er að tala Baldvin Má Hermannsson, forstjóra flugfélagsins Atlanta. Baldvin brautskráðist frá Háskólanum á Akureyri árið 2001 og hefur starfað hjá Atlanta allar götur síðan. Með reynslu úr alþjóðlegu viðskiptaumhverfi, leiðtogastörfum og stöðugri þróun í starfi er Baldvin afar gott dæmi þau tækifæri sem menntun getur skapað. Það er því sérstaklega vel við hæfi að hann veiti ykkur, kandidötum, innsýn og heilræði á þessum merku tímamótum í ykkar lífi. Baldvin Már Hermannsson er heiðursgestur Háskólans hátíðarinnar í dag.
Kæru kandídatar, rektor og aðrir gestir. Ég vil byrja að þakka kærlega fyrir tækifærið fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag. Það samt með eilítilli öfund sem ég horfi hérna út í salinn á þennan glæsilega hóp sem núna að útskrifast frá Háskólanum á Akureyri. Framtíðin blasir við ykkur, tækifærin eru endalaus og heimurinn býður ykkar með opinn faðm. Mikið óskaplega verið til að vera í ykkar sporum og geti upplifað upp á nýtt öll þau tækifæri sem lífið hefur upp á að bjóða. Fyrir 25 árum síðan var ég í nákvæmlega sömu sporum og þið, sitjandi á stól, hlustandi á misskemmtilega ræður og að bíða eftir að það myndu klárast þannig að veisluhöldin og gleðin getur farið að taka við. Svo ég skal reyna að hafa þetta tiltölulega stutt. Ég verð að viðurkenna að ég var dálítið hissa þegar að rektor hafði samband og bað mig að koma einn í dag og segja nokkur orð. Fyrir það fyrsta, mér finnst ég ekki nógu gamall til að standa hérna. Í endurminningunni þá voru það svona hálfgerð gamalmenni sem stauluðust upp að pontu og héldu ræður, en verandi orðinn 55 barna faðir þá get ég kannski ekki þrætt mikið fyrir aldurinn, en það segir einn sonur minn að ég í mestalegi svona góð 30% eftir. Ég vona hann hafi reiknað þetta rangt. Eins ég ekkert svo viss það að allir mínir gömlu góðu kennarar hefðu endilega átt vonaði að sjá mig hér í dag. Það kannski ekki skrítið því að ég gerði þau mistök í gær að renna yfir einkunnaspjaldið góða og það var kannski ekki allt saman glæsileg lesning. En ég hef hins vegar komist að því að einkunnaspjaldið eitt og sér segir ekki alla söguna. Enda hefur enginn beðið mig afrit af því þessi 25 ár síðan ég útskrifaðist. Því það svo margt annað dýrmætt sem ég tók með mér út úr Háskólanum á Akureyri sem að ég kannski áttaði mig ekkert á eða kunni að meta akkurat þá. Fyrir utan góða bóklega menntun, eftirminnilega kennara, þá bauð Háskólinn upp á krefjandi umhverfi til þess að þroskast, rökræða og hreinlega til þess að læra að vinna. Stærð skólans og nándin sem skapaðist á milli nemenda og kennara eitt stærsti kostur þess að stunda hér nám og ég vona og ég trúi að þið hefðu öll fundið fyrir því. Líflegt félagslífið skemmdi sannarlega ekki fyrir tíma mínum hérna við skólan, enda gat gleðin stundum tekið smá tíma frá náminu, en þar mynduðust líka vinátta og tengsl fyrir lífstíð. Og verið duglega að rækta þessi bönd þegar þið kveðjið skólan hérna í dag, því að góða vini ekki hægt að meta til fjár. Góð tengsl háskólans við atvinnulífið hérna fyrir norðan, vísindaferðirnar og verkefni sem unnið voru í samstarfi við fyrirtæki hérna í bænum, voru líka ómetanleg fyrir ungan mann sem var að reyna að finna út úr því hvað hann ætlaði að verða þegar hann yrði stór. Það reyndar spurning sem ég ennþá að glíma við, eins og kannski margir aðrir hérna inni, og ég var nú ekki ákveðnari en svo með mína framtíð að ég skráði mig upphaflega í kennaranám hérna við háskólan. En eftir langa andvökunótt og miklar pælingar framtíðina hringdi ég klukkan 8 að morgni fyrsta skóladags upp á skrifstofu og þar tók hlýleg kvenmannsrödd á móti stressuðum nýnema, hló góðlátlega að mér, en kom mér svo fyrir í lausu plássi hérna við viðskiptasviði, þaðan sem ég svo lauk námi. Ekki það, ég held að skipti kannski engu máli á hvaða braut ég hefði endað, því að innan allra deilda háskólans að finna einstakt fagfólk sem brennur fyrir velferð nemenda og hefði eflaust allt saman geta komið mér allavega langleiðina til manns. Eitt af mínum 3 námsárum var tekið við viðskiptaháskólann í Vínarborg og fyrir áherslur og alþjóðatengsl Háskólans á Akureyri verði ég ævinlega þakklátur, því að það eitthvað sem hefur nýst mér alla mína tíð. Fátt kemur okkur hraðar til vits og vonandi einhvers þroska en að flytjast út í heim og standa á eigin fótum í stórum hópi alþjóðlegra nemenda. Þetta eitthvað sem ég óska þess að allir myndu upplifa.
Life is what happens while you're busy making other plans, sagði John Lennon einu sinni. Og eins og svo oft áður í sinni fallegu textagerð, þá hafði hann alveg hárrétt fyrir sér. Munið þessi orð, því að lífið er núna og það fer aldrei eftir einhverju fyrirfram ákveðinni leið. Og ef ég mætti gefa ykkur eitt einasta ráð, þá væri það þetta: segið oftar já heldur en nei. Ekki hika og grípið öll þau tækifæri sem ykkur gefast á lífsleiðinni. Ef þið þorið að segja já, þá getur lífið verið eitt risastórt ævintýri sem enginn veit hvert leiðir. Það er auðvelt að segja bara nei, taka ekki sénsinn, en hverju getið þið þá verið að missa af? Þegar ég útskrifaðist var ég eins og svo margir aðrir á þessum tíma kom með vinnu í banka. Mig óraði ekki fyrir því að nokkrum mánuðum síðar yrði ég komin í vinnu í Sádi-Arabíu hjá flugfélagi sem ég hefði aldrei heyrt talað um áður. Og þvílíkt ævintýri sem að þetta hefur verið. Ég hef aldrei trúað því að 3 mánaða starf sem ég tók nánast fyrir tilviljun, ég ákvað að segja já við, að það myndi leiða mig til Hong Kong, Dubai, Kína, Nígeríu, París, London, New York, Malasíu og fjölda annara spennandi staða. Það hefur verið miklu auðveldara að segja bara nei og mæta svo bara í bankann. En hverju hefði ég þá mest af? Kæru kandídatar, Háskólinn á Akureyri á stóran þátt í minni vegferð í gegnum árin og fyrir það verð ég ævinlega þakklátur. Þeir standa á merkum tímamótum í dag og ykkur standa allir vegir færir. Ég veit að skólinn hefur gefið ykkur gott veganesti út í lífið, en það er undir ykkur komið hvað þið gerið úr því. En með góðri blöndu af ævintýraþrá, óttaleysi og sérstaklega dugnaði standi ykkur allar dyr opnar. Gerið allt í lífinu vel, sama hvort að það er í frekara námi, vinnu eða bara í leik með ykkar nánustu. Það eru nefnilega tengsli með fólkið í kringum okkur sem sannarlega gefa lífinu raunverulegt gildi. Munið líka að lífið er of stutt til þess að hafa ekki gaman. Því að fyrr en varir, þá gætu þið endað hér sem miðaldra ræðumaður sem skilur ekki í hvernig hann endaði eiginlega hérna. Life is what happens while you're busy making other plans. Þetta er ótrúlega satt. En þessi fallegu dagur í dag er dagurinn ykkar. Farið út og njótið hans og verið stolt af þessum áfanga því að þið hafið svo sannarlega unnið fyrir honum. Þorið að taka sénsinn, segið já, frekar en nei þegar lífsins tækifæri banka á dyrnar. Þið vitið nefnilega aldrei hvað eitt lítið já, hvert það getur leitt ykkur. Innilega til hamingju með daginn og takk hérlega fyrir mig. Já, og einmitt á þeim nótum er hér komið einstaklingi sem að ég hef lært að það er alltaf best að segja já við. Það er fyrrum kennari minn, mentor og í dag samkennari í ljósakamiðlun hér við Háskólann á Akureyri. Það er Sigrún Stefánsdóttir, formaður góðvina Háskólans á Akureyri, en hún mun nú veita heiðursviðurkenningu góðvina. Gjörðu svo vel, elsku Sigrún. Kæru kandidatar, ágæti rektor, heiðursgestur og aðrir gestir. Fyrir hönd góðvina Háskólans á Akureyri vil ég óska ykkur innilega til hamingju og þetta er merkur áfangi og ég vildi svo gjarnan vera í ykkar sporum. Baldvin nefndi gamalmennið. Gamalmennið er mætt hérna á pall. Ég er búin að tengjast þessum skóla núna í 25 ár og vil alls ekki yfirgefa skólan. Þannig að þegar ég var beðin að vera formaður góðvina, það sagði bara já, eins og maður á að gera.
En þegar ég tek eitthvað að mér þá vil ég gjarnan að gerist eitthvað. Og við höfum í vetur verið að vinna að því að reyna að gera góðvinni sýnilegri og og fá fleiri til að vera góðvinnir. Og það sem við höfum verið að gera meðal annars að opna skólan betur fyrir nærsamfélaginu undir orðinu opið hús. Við höfum verið alls konar fyrirlestra og meðal annars Skúli sagði já og koma með fyrsta fyrirlestur netöryggi. Við erum líka búin að fræðast um heilsu og næringu og hreyfingu, sambúð fólks eftir starfslok og fleira. Og við ætlum að halda ótröð áfram núna í haust. Við höfum líka verið að kynna fólk sem hefur staðið sig vel í kjölfar þess að útskrifast á skólanum með viðtölum sem við köllum veganestið. Og Baldvin var nú að tala um sitt veganesti hérna á þessum skóla og þessari viðtöl eiginlega byggja á því hver var reynslan á skólanum, sögur af skemmtilegum eða skrýtnum eða leiðilegum kennurum og það sem hefur gerst hér og hvað varð svo í kjölfarið þegar fólk var útskrifað. Og svo höfum við, síðast kannski en ekki síst, verið að veita verðlaun fyrir frábæra frammistöðu hér í skólanum, sérstaklega í sambandi við félagslíf. Bæði í nefndum skólans og eins líka bara í félagslífi nemendana sjálfra. Og við höfum veitt viðurkenningu til þessa sem hefur verið gullnæla eftir Kristínu Petru Guðmundsdóttur, gullsmið sem reyndar frænka mín og nælan eftirlíking af listaverkinu Íslandsklukkan eftir Kristinn Hrafnsson og vísar til, eins og segir, árvekni góðs háskólafólks. En við ákváðum líka að vera svolítið virk á þessu sviðu og bæta við, þannig að nú ætlum við að vera með fjárstyrk sem nemur 100.000 krónum. Þannig að ef að viðkomandi verðlaunahafi ákveður að halda áfram í námi hérna, þá dugar þetta fyrir innritunargjöldunum, margum töluðu sem hækkuðu núna og þetta ætti að duga fyrir því. Ef þið viljið gera góðvinir og ég hvet ykkur til þess, þá það mjög auðvelt að í umslögunum ykkar lítill miði þar sem að við segjum frá góðvinum út af hvað þetta snýst og hvernig maður getur skráð sig. En maður þarf heldur ekki að vera bara nýnefn eða útskrifast til þess að mega verða góðvinur. Það geta allir gerst góðvinir og það 40 ára afmæli skólans núna á næsta ári og við ákváðum á síðasta fundi held ég hafi verið að við ætluðum að tvöfalda fjölda góðvina. Svona að gerist þið endilega góðvinir. En þá komið að því að segja frá hver það sem að fær viðurkenninguna þessu sinni. Ég ætla að byrja Áslaugu að koma hérna og aðstofa mig. Jam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sá sem að fær viðurkenninguna þessu sinni í viðskiptafræði og það hún Sara Lind Sigurðardóttir. Og ég ætla að biðja Söru Lind að koma hérna upp. Býttu aðeins, ég ætla að lesa upp hérna þetta sem að matsnefndin skráði niður hvers vegna þú ert hér. Og umsögnin svona. Sara Lind hefur verið mjög öflugur fulltrúi stúdenta. Hún var forseti REKA sem aðildafélag viðskiptafræðinema og styrkti félagið og starfsemi þess mikið. Hún sat deildarfundi viðskiptadeildar þar sem hún var öflugur talsmaður stúdenta. Sara Lind tók virkan þátt í kynningarstarfi skólans og í vetur sat hún í stúdentaráði annað árið í röð og gætti þar hagsmuna stúdenta. Hún starfaði líka í landssamtökum íslenska stúdenta til þess að hafa áhrif á málefni þeirra á landsvísu. Framlag hennar bæði umfangsmikið og dýrmætt, með dugnaði og heilindum hefur hún haft mikilvæg áhrif á samfélagið okkar. Ja. Þetta mjög flókið þegar 3 konur. Á hvernig þetta daginn að láta taka með? Við erum allar stjórntíma. Þetta betri rangin, segir þið? Þetta betri rangin. Gjör svo vel. 1, 2 og... Gjör svo vel. Kærlega.
Við óskum henni innilega til hamingju og ég minni aftur á gerist þið endilega góðvinir og takk fyrir mig. Já, ætlum við að gera góðvinir? Svarið var já, auðvitað. Nú fyrir alveg að koma að því að við getum aftur kveikt á símónum og séð allt það sem við máttum missa af því að núna einfaldlega komið að því að brautskráningu kandidata, auðlindadeildar og viðskiptadeildar að ljúka. En við munum gleðjast saman og taka á móti kandidatum og öðrum gestum hér í miðborg. Ég vil hvetja ykkur til þess að nýta myndabóksinn og líka myndavélarnar á símónum því við ætlum að deila gleðinni saman á samfélagsmiðlum og þá væri gaman eða væri undir myllumerkinu Háskólahátíð. En nú göngum við úr salnum, fyrst fara rektor, heiðursgestur og sviðsforsetar. Þar á eftir þá ætlum við að ganga út svona eins og í kirkju, hana fremsta röðin fyrir fyrst og síðan koll að kolli alla leið út í sólina sem stendur hér, en ég held að við verðum bara að vera með sól í hjarta þessu sinni. Ég vek athygli á því að kandidatar völdu sjálfir útgöngulagið, en fyrir hönd Háskólans á Akureyri óska ég kandidatum og fjölskyldum þeirra innilega til hamingju með daginn, verið sæl. Ég ætla mér út að